ekigwekira bone iga chitayo ebintu mbire byarengo ebone iga bitayo ninde nabagaka ababwatu bire bono bitayo ngikiabeire twaturutumbira abana baito chinka chito chiasare kiriko bwatekana no gotieke gusikiri twabwate retira nencho nkoro Vincent Onyancha kanonde nabagakaga inyira nabokondera gotobwatia gwetira sensemo ye mtandao ensemeli ya Facebook tonyara buna Ndizi TV News nabaga ensemeli ya YouTube nabako tonyara buna Ndizi TV News iko no tigangaligania abagene tore naboro bwa siri tukoria rero aho bago chikotumanya mange ekazo chikoligereria igoro yoboroso chimbwa amune Ching'Igekero Chiomogusii Obomenyo ensemende cyo mugaka na rega ritima itingi yakanya gonchora na muino gari umugaka ngiye kunya gonchora na igando cyo kanya abarigereria bekoro kimanganeke ya Ndizi TV onkuru ku mwalimu bino nyambane omosoroko muguche korunse moki koruge susu yesa ntubwato mugaka onde ndojo kunya komuseke kere kiaye obi nincheka kungusa no maite karibu sana mugaka nekiyokorokwa nane nkayokorokorwa inchama lieta nankurukwa Andrew Nyaoma Bwonyambu Onyambu gisoro gitagonka bwobare igondu mugichora umunyamoro lieta rinde umunyamoro emioro bono ingenjo yaye ubaro yoga renge baringe kotenye no musibati umwabo agachiku musibati umwabaka murutebe ndandutero moro yo rinde nyaro riryo rukoro ekera chikuruto moro lya ukamubita ukamuita igorende akagera rinde tokarukwa abanyamoro nabo tukinete buna abanyamoro nsema kibago kovin umugaka abanyamoro bagutuka umuntu bagutuka gati ya yanchore batira gucha makayiro asema ya West Mugirango yebono batira bagenda kurasa kurukuna mongolisi ange no mubago kibike bamasamba yebono asante sana umugaka nane tubwato umugaka ondega ase faida yo murigerero Ndizi TV nabo gotebana kyokorokwa ende tumansemo kyokorokorwa nje samalita ngoro kwa shem ateka egwageta ageta no yomanyisa sano yo sechero na ende umunyakoni kurwa iteresi tuanganye tumenyete bona sa kukunyagukiani yamechyo nyagukiani gorarya yangu nkubuli wate umunyakoni enkoni umunyakoni nyakoni oyo igarwete nyari bari igabwate chinkoni arengeri muntu lichieteo obwate chinkoni ankono muntu uri ukire wa igora yani ensemeri umubere koiteka uri no bonda wate chinkoni no bonda obonda uri no bonda chinkoni chindonge ne chinguru tari obonda chinguru muntu ligotete chieteo kirenyame yani korora abantu bari bakora bodybuilding asa babona ngorore ebintu biri bikonya ko chinkoni chirine chinkoni igori rinyakoni rinyari bari gete ryarenge ririete libwate chinkoni koni oyo ne ruete nyari bari agaje ture sagara no mugichora no mubera kumature ryasagara badansi yabo nabagezi yagutuga no achite usagara basagara no anyomera akamanya kuruororo nabakungu baye batatu akagenda matieri nganyakoni ukari tieri urire soko namarongo matieri go chitera sigorari matieri go chitera sigari ari bono no bone kaya yabera akamanya kubagira urire ki nyakoni ukari tieri urire soko namarongo nyakoni tieri urire soko namarongo obutindi bwa murta yerembe aya oraya chingero nyangero aye nyakoni ukari tieri urire soko namarongo nyakoni ukari tieri urire soko namarongo butindi bwa murta yerembe orai butindi bwa murta yerembe igobone nchirende bono mbrega igachiko obutindi buri bwa ekangerecha ochikuya
Chiombe chiomosiki ng'echiri Morari yagwetire. Kangerecha. Kangerecha uchikubaka Yesu kuna marongo. Mogaka. Ndosto kwa no munyakoni. Tigatora tigreiko. Ndosto kwa no munyakoni. Ndocho wate historia obino. Kangerecha. Kangerecha. Ngoigo ikia. Okongerecha ngana kigo tigato kubea. Yabea. Okongerecha no kubea. Kubea ngaba mura chiri. Itukondre na ngerecha te. Soko ge chigwa. Ono asege njebiro. Torigereria ngo ebintumbire Omogusi yare gokora kare bitayo. Ekegusigi asire. Ebintumbire byasire byare gokora ngaki yakare boniga mbiyo. Orocha boniga mangana onchireje. Mangana ali tu abwate kare boniga tayo. Mugago bino. Abagaka. Na mogo twerera ikera inchindo chibintu byachire go bikogenda nenogo yabo. N'umuntu oye ikera toisiko cyaka nabonekera umwana ari kuiburwa abagina bacamu bari yirita bamwa matukaya ngende bono nonya marieta ari bari ko takore tiki tayi igori tangani oko igwerita gwoka koiyo oko igwerita gwoka koiyo seba no mwaka nabere igo igento gya kabiri umwana okyari ko igwerita etengo netero njaringo ebintumbire byare gokorekana amatera ari gotero ekyomogoko no mwana otoire ekyomogoko no mwana otoire no saburi ni inatokorwa bono kuri uchikomanya omogoko ningo noyo kuruningo yakora binte imbiyo ikya matera atari gotero naende nande binte bi amatukaya igamye korwa na sabu eri ari kubikora teri ko biteba kangantu abiri karende mwana ugo cyabisoma anyakomanya na kintu byara gokoro anda kibintu kibi irinda bagaka bambekire gose no bumaine no nyane tengo yari gokorwe kero umwana aiboiru akoiru iburu achigokora umuntu monene achire mache motu amatera ari n'ebintu byari kogenda n'umuyegoyo byatigiru ogotiga koria watigira mang'ana mango moralisiko ekiara amarieta ari gotumeka buna mokebi tayo amarieta bune saro tayo amarieta buno isemokami tayo amarieta no mosegi tayo bon yani ngosirare amarieta bune sigani tayo agunekero goche nyumo na matera ebinte binge tima itina togokora abana baitu bache kumanya ibintu ibi tata ringaneri neringana rikoleta maisugusu na enderia leta amaisha takagotora ikiagera maena chingencho na mang'ana n'omunwa mang'ana ya gukwano ekero umuntu noro igitabo kikuya buguya umuntu uri kugusira iwo gusira n'abantu ari bayumanyita twarorire bono iga umuntu gweke gusi bantu bange bari kuyukwana buna kitawuni kiacha buna amang'ana ekuru ku industrialization ya chicha abantu bakanganya kurunka bakaenda kumenya kitawuni urbanization baenda bachi bochokana n'abantu bebisa kubinde batiga umuntu uryobo weke gusi bakoyotiga bari batigarite bayumanyite kinga kimna kigoja bagukwa ego bakwenda n'umuntu uri bono kuyoirania no kuyoigerera no kuyonaria okwanwe urikwe ebinimbori byaye birikwe chinkwana cyaye kirikwe bwatananwe chingejo chike gusi cyatananwe chinyandi chike gusi kirikwe cyatananwe cyocho muna cyarenge nebigori yawa igo bono negente getanga ni gutaka okorego no gutaka kukwana mang'ana ayo tuchake kuyakwana egento gekuruka abazungu bakuruka discussion wiga tuchake igo tuchake koyaerera andake omugaka ntaracha sore
ebintu mbiroroche na byasirire ebinande bitabwenete gusira ekemokerekio naende nkoigubororo nemete obumanyi bwemete nenjire emete egotumeka ase obogima mono emete eramariogo emete ende ekorukwa ceremonio emete y'echinyangi buna bono esinyinte ekobekwa ase enseka ekero kienyangi enyangi kegosira enseka eria engencho yaye naere gochaka gosira esinyinte esinyinte gegutumeka seito gaiga nonyansigisi nonyambumanyi nkorora more egento keri bakoboa igoti omotori obwate ebite ebinyerere ebingebi onore esinyinte omotori no igomanyekanete buno omote bwamang'ana amaya omote obwata amabwaita rero nari gotumeka nonyansigisi amabwai igo omotoria omochitoyo taringa gutwara esinyinte ekiagera nyangi tiri gokoru sinyinte tayo naende sinyinte iri gusime kugeita yaranda geita iguru gweta naende ngotangure abantu obwata amaisa amabego soa somuchi naende omotoria ekero abantu bakwende kina esinyinte iria te kubura igite kiaye agutuma okubugata okesogia asomu ukoye usoke bwa kinima kakwende kina igo kibwate kibwato mungusomu ya igo ekibwate ornamental value asumugusi let's call it ornamental and it's also is like a pedant. It's like a pedant. Yes. It gives you know. That one obucheke gusimono. Bono elieta dendire ligo chireda igo liko rukwe pedant. Igo kego kwa omunguso. Na kebeka na kego kwa confidence. Ayebwe ko manyana litangana kero ke bwate. Eko toboremu. Confidence. Umetenga nimbwate kende. Tutaragenda tambo mugaka. Mugaka tunaenda kwaligania ndake oratebe ngatachikoirora ase ensemende. Andake ekigusio roche ebintu mbire byarengo bitayo. Aso kurigire mintu kibiroche byasire na bitabwendete gusira. Ebintu bono bino byasire byarenge byamana aso mugusii ni nyangi y'omugusii. Muno kinyangi cy'omugusii buna cyarenge korekana kurwa muno ekere y'okwaruka. Abana bakire iburu gose bakire barukire. Kinyangi kiri cyarenge cyamana sana cyari koremya abana cyari gosemya abana yani bari bakine bono bayikireke gori kyo muntu omonene kinyangi kiri bari gosomigwa kigo cyukoro kinga nke gori kikware nende batwara amasikani asaba iburi ebintu binde mbyarengo amakiko umuntu agukinira kero arukire bono biru umuntu omonene makiko kyabwenete ko kwirenda nere asaba ntaba nene gusasa bibudi baye ikine nteka mu kyabo kyabudire kabisa kinyangi mono kinyangi cyokunyoma kyaringe cyengenjo mono saidi na kira cyasenga kiye nki komanyo nende ntogo kimanya tatiga twaliriye nkira tuliyinga nga kicyaringe kogendera nkicyare gokorwa nende ngenjo yaye ninki amatera na arengoro arenge goterwa amatera yandikero kende no nyari korekana ari yikinsoni inga igona lyo muntu abekirwo oboremu esikirenga tingwetani urubiboro amatera se kisimboro gotebera kisimbore kisimbore na matera igo matera na arenge ayakorwa umuntu yobono uyikire kiwango gete na matera na arenge bone karibu na mono kare yikinyangi aringa matero umuntu akumanya bono uyikire kiwango gitobera umuntu omonene nero umenye kubikulika lya abantu abanene amatera yankwigiria aringa aba ekegorie kekyama nga yakuru nende nga yayikire ibintu bono byatonyorire nto bigwati mwakoralia kweguna amang'ana aya igari gutumika ekero chi occasion chiri chikoba kinyangie chekero chikoba mang'ana akoreka igo bono onyenkwa amanyete na ekwanyorera libaga kwa manya ogotiga kwarukia abana ase kigusi nenga keyemo tuasiriri aso kuigika uboroso bwo mugusi bwa mwanya gitinge ndoro chumwaka
oko gende kanisa tali na mbobe ya lakini ngote na oko soachi kanisa na goteba na enyonge nembe omotao no mube ekero munekebe egetumbe nekebe ngabi gotoka n'abantu batari civilized igwiri tabate igo bono abantu baito bagatuguta material culture igo no taking ngende tateba yeito tukanye tuguta ngeri tugore chi plastic chisani tutige sanda tugore ibintu gete ebitwagorire twa bono mwana tamanyitige sanda ni ninki nanta majina ni yokubucha machi kesanda kiarengo nyonero yokubucha amaru kusekobeka amabere ebibono byonsi piekero korigereria na biki gusike gusira ikiagera bono binde bikore tiki mbiyo igo bigachire abagachete kunya gusira bari na ngotebana nonya nugo chagambuya sana ikiagera ekige konkirage ke yekigusi chinkole bunechi bana mbachimanyiti inseka buneye bana bari nyumba ari bagatiki bamanyiti ekero koira naiga naboko nyana ntoigerere kigusi lakini togo chigotigana tuatigire meyega tuatige no anetenga amatera ninganje ta matera kya monoroche amatera bunaya egeikaro kyabagaka kibali gukuna ekenyenga kyabo ntaete mongo ngango gotero kwekera ngoko ando komo mwaka nyena twanywa maru twatinda kona marorale nyongo enyangire sao yaye enga yomo no muyore okorusi birurongo enyangire sao yaye omanyete asa matera igari gutumeka sabagaka kosokia esemigete nabakungu kibaikaranste nyomba goita mugaka no agweteringana baigwa nonya noyo kare kogosa nakia bagaka batera akangana kagenda na ndi ikia promote igo ngutumie go na gyure the language Ching'Igwe enogeri ari ukwana nabagaka kyo mugaka agotebona amushuria ekwanyomete lakini bono tubwana gwasoire sabu yagikareke kiagera kwaroreka ni gokonya kurikiririe ensemo tipuye bana mukungu bande nyabarati bwiri o agage to rusimo korogoto nyagage to agaga to rusimo korogoto o agage komanye kwenyora tureti insoni chiachire magachi na binusa bire mioro egwete aguno abagaka bako gotebe naende bako inyoria muisha ya musacha mya no kuringa nkundi kurugisiri mwaye komo goko kusara nyumba bon ebintu bunebyo echinkwana bunekyo go chiari go seme naende mungusita ariko batebigento goso koigune egetingi nyeke ngaini kerigyo bondi kiaga chembule gotwa keso mwaye. That is modern singing. Egetingi nyeke ngaini kerigyo bondi kiaga kerigyo bondi kiaga embule gotwa geso mwaye oraya nabo kiarenge ayana ya chamo bunyangero swa ayuna ngoto semiyale usibona baka ngitingije oyo no mondo. You know what we learn in literature today iyo byalingase ikigusi ime uko getiwe kana magoso usibona umugaka ngakira boy go naende mbabwate inclusivism ego barengi kobe kabaka bagina bari nyumba bai wiki bai ayeru tomo no chinyomba onkwaneliomo nginanga baba iko utomo chinyomba onkwaneliomo nginanga baba kwaneliomo nginanga baba baba no yonso kamaiso Uraya chingero nyangero ngaswa abo naenda bagina barumba wata arese mo ya baira neria kurumari aya hataji
Otachimeino mame. Otachimeino tachaminto. Otachimeino mame. Otachimeino tachaminto. Otachimeino tachaminto. Tomanya moino bicheminto. Otachimeino tachaminto. Abanga muiraneri. Asibini. Abanga bamuiraneri. Aye makwana toro chikende. Enda mwakwambo komirangi yani ngenda senyungo cyane aseka terekire aye makwana toro chikende enda mwakwambo komirangi enda mwakwambo komirangi osumbore meino nebirende bamuranje tekero kwaragiro manya kukwana bona riyo ranyare kukwana tekero kwaragiro mbere cyane cyazombe tebinto gojagaiga bono tebe ngabasaja ngobuzenaki yenda bonorore uikora aragira omugaka igomba kwana bari iyo noroje na chinkwane eyi ne nkwano yarengi yo mugusi abantu bayigwa yatieria nonya reasoning capacity ubongaini obuoge nonya ne karabago bakwerana ni amangana mbari goteba niga ekware kuna ke egetinginya eyunanyoni nyenyoni oyo ndoira ne likorwense mekera igwo yueto gine getinginya kya kolirego o manera gotena no bongaini bwegesibi tibonga bongaini bwanyoniende bongaini bwegesibi tibonga bongaini bwanyoniende tibonga bongaini bwanyoniende gesibi kenywe metemekendo bonga tosiguna nkieke na kibakuiranirania every querende every in the society every component in the society kere ngako buamo gende bwabwate ayaye mangana yuata yomanyete naenda mangana yonsipi ngoikare ngasebikaro ni byabagaka nabangira kibale agayanwa neba n'uburwaire neba n'abayibi bakite neba n'abamanyi neba n'enyuma yanyare bigocha neba n'enyuma yazambe neba n'amaera okonya n'ebintu ebibi ariko gaya n'abagaka byamanya gokoreki byagendererwa ikinyuru kyamanya ko kubotebwa ikinyuru kyamanya kubwera umugaka ebintu nebinge byarengo bono bitayo anenjera abantu bare kweboya ngati ebintu bitayo kubwatakana bone ekerero gyakire ngana kinandiro choratebera ndakorochi n'ibintu biri byasire nandi kwikabono bitayo mbire biri asenge nke ibintu biri byasirire unatwaka birore ibintu byarenge kingobo ne kingobo cyari kubekwa mone cyari kubekuna mone ki amafasi yagire ndari kubekwa n'abagaka abagaka mondo igabarenga kubeke ibintu kingobo tokuruka nk'imyambaro na bushare nde babeke bisena egesena bare ko miya bare ko si bisena ikyamage ne kyamutwe n'umwambaro n'umugaka ari gutara igo n'umungina yari gutwara engobo kingobo cyari ko ba ibirangiga nere eyakweboya na nere eye kurukwa umuyaba igo kingobo ebintu bino kingobo kiri kitayo bintu biri biti byarenge ko rukungana birenda amafasi yabakuru wonu bunatayo twarente rundi cyanga cyekerero n'ebintu byonsi intutete kuryinjira nka cyano kitora rosi yani injira kitorariye ebintu bibiro kare byarenge n'ebintu kendi gikage karebo gikugotobere ko ngwango iga abantu bari kubirosya ababirosya inki bari gutumika so kubirosi paka byaba bunaboneke ekere bari ugoke bunabone kingobe kingenje bari yari kuyuzwa yamanya gwakwe bari ko ruketa egetinya yakikuba bono gwakwirangira ndi tago yabarira yaberinde kinende gekomeka meka wone bintebyo tubiro cyasebire n'inturo kibina bigocha wone kigusigo ikerabwo yabere ngo tusirikere ntagete togeitone tokerente nguse ntatumubwatira wabagaka togenda sumutumo komoke tokirana sebero tere bitambe ntogenda none chinyumba nayo kwanyere sikisi sono umugaka ose musacho seningo onyoma korwase bacho kwana nangina byara makoboko ebintu bita ngoje toro kwana neyo ende munyara ko era sobwaga ingi kiyarenge na kiyamangana yabere moncho murigereria gendera ngoje tora sentude yakabere gwatira kaboga nimate mubwata mangana mange
no guchiko kwana kara bwatira butranda sumu tumokomo komo nchumurigeria inyira niko gendrete gotengera Ndizi TV obwansi Obomenyo sumuru buli bw'Ching'Igekero ekeronde nabagaka bagote buneke gusikia renge bintumbire byarengo bono biasirire korenga nabagaka bate aboneke sagukia bono gia turutumbirwe ngato chikorigeria sobware gatie bintu biri bitabwenere tigosira nande bwente birane mbire bye bino tokwanira aseri tukoria renyoro murobiri asembeo ne Ching'Igekero Chiomogusii tobwatugotira sensemo ya Facebook buna Ndizi TV News nabagensemeri ya YouTube nabogoto bwatu buna Ndizi TV News tokondo mutumoko mukengore na tore asentunde ya kabere toska Ndizi TV obwansu Obomenyo. A company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire kimashini au shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo korri bwabo nigo bakonia chipamp chiriya cyo gutumike engine na boygo ikigotumike stima nkoni bali chiriya cyo gutumika asugushyirira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boygo drip irrigation boygo mbubwate chipamp cyugwa kamache kurwegesima mbubwate kimashini cyoko na cyobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels cyogo charge chi battery na koga cyumuriro na boygo chiriya cyoko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibya mache yukonywa ebyabuzo n'ebintu binde binge bigutumika asugo sibya swimming pool nigo vakubeka chipamp cyuwaka mache icyo cyogutumika stima gose solar kurwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boygo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubugoria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irange na KTRH bakirisimi ase namba inotisano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere ibere gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inye Davis and Shutleaf ango yobo kori imirimo bwao asogutumika kimashini chekerero. Child was seriously hurt. Tukiongea saa yako level 6 na mzazi ni mzazi wa mapato ya chini. Sese yariro mwana grade tirikago chezukuru abantu mbirero bare ararigose ntokumanye. Mtu ya bodaboda alikuwa anasafirisha chang'aa. Abana bodaboda Kisii County ni gumumure kiretiga gotumeka gosombe chang'aa. Sifa makila mahali wanapitia ni duru ya uporaji. Kuna mtu mwingine amechaguliwa na timu nyingine, yeye aamini kuna Mungu. Okurutirana kwa mangana sensemo ya siasa ni yokogendrete kubwata nse Kenya kwanza na Azimio. Ndizi TV obwansu Obomenyo. Anda bagaka tuna baro. Toirandi. Nkonyo roro bino. Mware gotebana aria sonyu mete korwa nyoko byara baba wakire. Igwa omugaka Omomenyo n'Omomenyo igo basigete nyuomo. Usibona bagaka. Naberego. Kere gento kiari gokoreka naso omochi inkemanyire na inkebwate ekirenga gete ase nyuomo. Igo bono esiko igo yabekire enene mono ase nyuomo. Ne chimbebe igo chiabekire chintingu chitari gokorerwa gosori. Enyuomo igebwataine nenibo y'Omomenyo. Kweke kubwatana otabwe ati ng'ombe inere nibo togocha okorake togocha kunyoma enibeye nebwate ndagera eng'ombe nebwate amabere nebwate nyama nebwate nebindi nomaete bo
no bori bwari kubekwa bwairu obokima ase nyomo obori no obokima bokorwa obori na bwari koleta ayorocha bagaka babwata obori na bwari korosia rungori omwana oegwa obori na bwari ko yani bwabwate egasi enyinga asokora agiri omuntu ngosirabire chimbebe chiabekira ase clans ete buna abanasiasa n'abantu bandi bagukina bono bairire chinyomba bokorera oboturutumbu bwa siasa nyomba nchiabegetwo ase engenjo ya siasa chinyomba chiabegetu kurenda chimbebe na kubeka boundaries yegesongo ngayugwenerete goika ikemanyinga kyomugaka nonya negekamago inchira nereki ari gwakwa onyo montore uyuwa manyinga na endo etani ukaeneke gusiki agotire oetani amachikayu nonya mbono iga chitanguche chigukubwati umura nero bantu kwaka ekama abagaka mbagote ebintu ebi nabikonya gusira nenkwano yabo nabegokaraki nabikonya gusira abantu tokonya korwara twateba nkoro guturi naborogimbo bwaringa andi mugusi ebintu togokora na bigotoroga tweitire ntutweka inga yaba murabaru bachaga kurwaneria banta chindemero na ndemero nchi akarwanereirwe no mugaka bumuchi karato tebi buneki chindemero mangana nari yekigusi unatwakwana akoro kwa Ching'Igekero Chiomogusii egente kenene Chiomogusii ne amate ekurukwo amate noroinda ekurukwo amate ngiya ekogera mwana achega amate nebwati Ching'Igekero chiabo nere kubeka chimbebe kuno mugakanya nataka kworokeria abana baye bamura baye uborokereria endemero niga igare bari gutwara abakungu abange bwatira kiro mukungu bwatira abana baye bajijamo borokani omugaka agwatira abakungu bayo burimo umukungu oria acha na abana baya babo burimo umufano ndedokwa umukiorokeria ndedokwa tata uyu kurukunyabu nyakoni kuruse itugaria abakungu baye baringe batatu munyanchire nero monene akamanya gutwara mansega akamanya gutwara nyankondo omoke igatwatirite bunyakoni go yatire korengana n'abakungu abo nabo mugusi arenge gwata chimbebe cyayenge nche kabire bono nintunyakoni nabo twatirigo bono etero batiru amoroka norulingi kworokya asimubikire mugaiki moroka toli gozukiwa chimuma moroka toli gosukiwa subikire omoroka omotobo omutagara nabya ninge kubeko igobono bintu rubibe nduri gusukibwa kuminyokani n'emyoreke n'enteke geniki ari ngoro igo gyakire azenge abantu basiririe oboroso bwekigusi oboroso bwe amate onye kwagoseirwe tokwenda ase amate nga igyasinya tureti kirigerie okioro na mbiro mwabo bakigayana tari emyoro tari kuminyokani Yasana umugaka mangana asirire gusinto byasirire ento ndanyare kukwana iro yenyomo enyomo yaitire bono iganga kurukarinde turoki umugusi yeri kikoliro kabisa kubarire ngumumura natagitanyome gusumuga kundi gatagite kunyoma nyoma ikino n'umukungu ibutokurukanya misanju nabande egento kyare wakora imirimo n'umuntu uri kurukwa esigani isiganere urenge kusigana kere yaro kaninga fulani kunyomari nategeta nyome gusinyare becombe cya rakandi cyiri bwiri ngitegete kirente muntu
igo muntu arenge kuimoka uriga arenge gutumia esigani yagenda yamusiganira umusibati asigete Kente kibono getayo. egente kibono ntukibwati rero guse abana bakurusu bono yamenyire gwikiraga abwo njyaika gati kabere bono rero abamura nekira kogenda okoro yo kumukima iso okombotorio iraka Igo mugaka se asokurigire kwao. Asokurigire kwao. Ige bwana tisigani chirane. nabere buya ase gwikira bono nyeto gutwara buno mugusiye tumenye buno nginjo yo mugusiye arenge esigani nabe bwenerete irane kyare nerera irare to bwa mato boronga Obino. Tisigani chirane obino. Esigani Chiabono njiyo esigani nguchire gutakuna korigiririe gento gikuru ku temperament Ching'Igekero embwa chuyo omunyomi n'omunyomwa yakibwatania aya ebimo by'omuntu omuntu yonye mubiro oye kuromoke ngibona kugikurigerie sirorie kalinde tegorogoza bazagocha kubunwe kumboyo esigani nebwate Ching'Igekero ibere chinene eyemo gupimanisha emichieye koyereng'ania emichieye egera omuchuyo noyo ndisoanane onye bakari gosoka akurigirwa uyu ndo gukora ki ogosoka bakora ebintu byabo amo onye uyu utari gosoka arigirwa uyu utari kwigora igesiri kabiri egere ribajigo bajikoringa inege ntake egendo kendi gya kabiri order omurubidio egere ogende chihatua enyuomo negentu kikurusio omuntu ekiwange kamokonde kiwange gochiasekende urweke goria kamokonde kiwange ne Ching'Igekero chire attendant Ching'Igekero chikogenda naigo emitego kora igo ichigotokororo endagere gochigokorega ebichabero bigo chikoberoro erororo anekerorano ke bagantu bagende aya etengo igo chigotokoro omubyoboka nugo chigotoko ato namatera mogotera bonyoko byara tali bunganga do you ga to gotenga gotero kwaro do you bonyoko byara binde bidoro nama chibe gocha matara kimogotera karwajiro ojo kobyara amatera amakinunuku tali do you ya gotero ngapenda ova Abanga bandijito. Tengo mnogotenga mwanyo kobyara kuranje mnogotenga kuri ngora ko buje ngora tadi nanga no ko jugo okoninga ningie bimo ari ngora iga ki ngora kuna kuira ngora okonya kwita ngora kuna muntu ongolia nerisikani bujatu ngora iga nonya ni chindagera chiari gukanwa mwaka chiabwate nginjo chigukane ngaba tokwenda bonyoko byari kuri chingende ai chingende karanga jarugerwe gojimato mwana bomonda taguchiria chingende chinkarange jarugerwe urunyakongo mwana bomonda taguchiria igo bono omwana bw'umuntu atagugire ngiataliera yo kwenda bonyoko bono kuri chingende batayo kwara ano bw'umuntu baka kwara baka chiombe igana umwana bw'umuntu ayi do muntu bwate marenta gagerende naki moja ku ngoko moja ko nyeru ngoko enyoni ga igabonyoko bye irinde karangirwa magena igo tagete buna nyangi ywe chikotamburuka ukarangira urige nori bonyoko byara igo kwenda lakini kati bintu mpaka boni gambio no mbona no anda tokonya ngo tokonya bona rero nakiki togoteo na chinga ko chitungusira chire Ching'Igekero chitungusira kirege ntekero kiari gokoru kiabwate e background kiabwate uburuso bwa ani kiabwate obuya no bwansu bwaye bone bina bitwa tugutire ntubwati boundary ntubwati mbebe twaturutumbire ekegusi omateka tokotigaraga abo hase makobyara ogokwano kumukwano koboko lero mbiro sana
nari ugo kwandi woka mwaikira asoka leko enda asinyoko byara kwa medena aye mami watalira nyoko byara tali kuligirwa maiso timorora iga mase tuli kuligirwa nyoko byara ucha maiso ime ki ya tali masikani lisi kulia nyoko byara ali asakwanekerera tuli gutachororo aresa kwana kirinto bya ya nonyene gesirio gosoera bono gosoera ulalia tuli gosoera gali tuli kumuri karatiga ege ntongerwa na to ikuri nyoko byara sa maiso ya nyoko byara ucha maiso imo kumuri nyoko byara ucha maiso imo mogo korana na kina nyoko byara bakumuri ucha maiso to korana gi Mwene nyaruka yayo mukali mwene nyaruka yayo gotogonyera ucha maiso imo na rokurigere ucha maiso tali nyoko byara nyaruka yana roko sekanero ucha maiso imo nyoko gaturu tumete nonyene nyaruka yene kwa mogo seka mwakule tamagana ali Dua sakana nyaruka yae ya njali igago kwane gentekia o seka bwi kumbe kanyete murabwe kanya na ndo tari we no nyendero ogoseka ndero ogoseka kuro no nyemkuru kare ngwaga sekiri no mwise umukungu yo nyomete tubwatira ne ogogete nere muko na gochechera ningana naki igo agwitirare ndiga gucha suri gucha nasi okumurangiringa aje musibati unjarebe ogorangiria kabero wikira basi kaiburinga musibati yakumira paka naendo kwarangiria oitabira ali na sarenga ukone gwetu naendo kwarangiria gatatu naendo oitabira ali ukone gwetunga meri ngakibono ngakiyarenge ngakienjare kunyare kabirengo endana ngasigete teli boyigo uri okare kwari kumurugeri tari ayare kurera igo Gonto kubagalieta umuruke bakumurugerieta musibati unyarebe nende kumurangiri tumusabati unyarebe yona lyakogete aigwete buyanga numurindete bono nonya ndero kanje niwote mungu buri andokirite yana nanda tuigwete yakogete se mwana taikondo ne bwendere tutari gotoroka taogoroka se munjitingoro ngenda ungandama igoti mbwene tikoranga ya nyomba nagiagoroka so wenga akora umugakondina iriba nongiye kibona ko mberekera konte ina gitoko teba dibakanda ngiri akora ngari sem inga se ugona kibono kara twari kara yani kara ngere nakorangiriye sitwe torata buna tomenyete iga kegoliete obire gwete buna nakorangiriye kara gwete buna nakorangiriye iga gotenerie esa kugungiri ogindi gwikire akubulina ne umugakoria ngokuboli narenge karanchungu igopo abunkari otire sikwari koda byenyeneke na ukia uiko ingikere ya inataka kwenda gukwani baba igo ngaki kende nkerenda mwirire basho motebu nura matebi igo amangana aina ramaskani igo kali nganda ngiri nge andru ya igo yego takobese gibutuko yego takobese gibutu bono gomare beto nakorangiria andru ya arangiri bono obino sikoze bakorangiria mata maletara yoko gombi na pepi rero sikamere Mare daraja ebintu byongereire ebintu byongereire no gonchora noko nakuwasaliri chinga ko chitu chia mwanyagiti ebintu nimingo byasirire asinge nche yebiro bino lakini no igwete na bagaka bato tebiri gago enyomo igo yabwata masikani amasikani yangu sirari kera ntubwa litanga ntubwata abamura kaibaje abamura umugwarukiri abamura abagaka na bakwenda iga batutigere gesa kwande abamura boroche sika yani abamura abantu oroche sika kegori kiao mubegete chirongi muichire sika abanta bange mbaringi nabaire nyagitari bagachiko na sister no arenge bakabo bona abaimire okoema nima tokoema okoemoko nabo bange myongo yali kuyekwa yakuba abana abayizi bakubete asite yo baguchya dada tali warore bago kwara nangina bako nakubwata kuchinsa inoraria akokwa pendo oba nebintu imwate bago sengaki baturutum abate kecha no mubuko ikecha no
na basacha mbale kubuguri gechanuma gechanuma bugutike akona guchanuma etu iga ngora iga agamba nangina ande bakwana ndo rara iro koba guchinse obwa guchinyaro bono igo kwa iguna nabo we are losing trades chirichi ari korosyo monto osikwobo musacha chiakoreki chiasire naende chikoenda namangana abo chikoenda neno yabo chikoenda ne chingenjo chiabo nebinte bikonya gosira ngosiritole igisaka na kitogo kigerera obino zaragenda rumugaka ngiro chikabwente gakorwe erikonyara kubukia igisaka Chiomogusii asobongo bono iga ndo tagete turiye abali tubwate